prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, ceux-là qui l'acclament nuit et jour. Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Que Dieu nous prenne en grâce et nous bénisse, faisons luire sur nous sa face. Sur la terre on connaîtra tes voies, parmi toutes les nations ton salut. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Que les nations jubilent et chantent, car tu juges le monde avec justice. Tu juges les peuples en droiture, sur la terre tu gouvernes les nations. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. La terre a donné son produit, Dieu notre Dieu nous bénit. Que Dieu nous bénisse, qu'il soit craint de tous les lointains de la terre. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. À toi, Dieu, la louange des peuples, unanime est la louange des peuples. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Bénis le Seigneur, ô mon âme. Bénis du Seigneur. Bénis le Seigneur, ô mon âme. Bénis tout ce qui est en moi. Bénisse son saint nom. Bénis le Seigneur, ô mon âme. N'oublie encore ses bienfaits. Lui qui pardonne toutes tes offenses, qui te guérit de toutes tes maladies, qui rachète à la force ta vie, qui te couronne d'amour et de tendresse. Bénis le Seigneur, ô mon âme, et tout ce qui est en moi, bénisse son saint nom. Béni es-tu, Seigneur. Psaume 24. Seigneur, nous t'offrons le sacrifice d'action de grâce. Fais-nous voir le salut qui vient de toi. Seigneur, nous t'offrons le sacrifice d'action de grâce. Fais-nous voir
Seigneur, j'élève mon âme vers toi, mon Dieu. En toi j'ai foi que je n'ai point honte, que l'ennemi ne se moque pas de moi. Pour qui espère en toi, point de honte, mais honte à qui trahit sans raison. Fais-moi connaître, Seigneur, tes voies, mon Dieu, enseigne-moi tes sentiers. Dirige-moi dans ta vérité, enseigne-moi, c'est toi le Dieu de mon salut. En toi tous les jours j'espère, en raison de ta bonté, Seigneur. Souviens-toi de ta tendresse, Seigneur, de ton amour, car ils sont de toujours. Ne te souviens pas des égarements de ma jeunesse, mais de moi en ton amour, souviens-toi. Droiture et bonté que le Seigneur, lui qui remet dans la voie les égarés, qui dirige les humbles dans la justice, qui enseigne aux malheureux sa voie. Tous ces chemins sont amour et vérité, pour qui garde son alliance et ses préceptes. À cause de ton nom, Seigneur, pardonne mes torts, car ils sont grands. Est-il un homme qui craigne le Seigneur? Il le remet dans la voie qu'il faut prendre. Son âme séjournera dans le bonheur, sa lignée possédera la terre. Le secret de Dieu est pour ceux qui le craignent, son alliance pour qu'ils aient la connaissance. Mes yeux sont fixés sur le Seigneur, car il tire mes pieds du filet. Tourne-toi vers moi, pitié pour moi, solitaire et malheureux que je suis. Desserre l'angoisse de mon cœur, hors de mes tourments, tire-moi. Vois mon malheur et ma peine, efface tous mes égarements. Vois mes ennemis qui foisonnent, de quelle haine violente ils me haïssent. Garde mon âme, délivre-moi, point de honte pour moi, tu es mon abri. Innocence et droiture me protègent, j'espère en toi, Seigneur. Rachète Israël, ô Dieu, rachète-le de toutes ses angoisses. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, nous t'offrons le sacrifice d'action de grâce. Fais-nous voir le salut qui vient de toi. Psaume 144. Je t'exalte, ô roi, mon Dieu, je bénis ton nom à jamais. Je veux te bénir chaque jour, louer ton nom toujours et à jamais. Dieu grand et louable hautement, à sa grandeur point de mesure. Un âge montreront tes œuvres et fera connaître tes prouesses. Ton renom, splendeur de gloire, je me répète le récit de tes merveilles. On dira ta puissance de terreur, et moi je raconterai ta grandeur. Faisant mémoire de ton immense bonté, chacun acclamera ta justice. Le Seigneur est tendresse et pitié, lent à la colère et plein d'amour. Le Seigneur est bonté envers tous, ses tendresses vont à toutes ses œuvres. Que tes œuvres, Seigneur, te rendent grâce, que tes amis bénissent ton nom.
qu'ils disent la gloire de ton règne, qu'ils parlent au dire de ta prouesse. Pour annoncer aux hommes tes promesses, la splendeur de gloire de ton règne. Ton règne, un règne pour les siècles, ton empire pour les âges des âges. Le Seigneur est vérité en ses paroles, amour en toutes ses œuvres. Il retient tous ceux qui tombent, il redresse tous ceux qui sont courbés. Tous ont les yeux sur toi, ils espèrent, et tu leur donnes la nourriture en son temps. Toi, tu ouvres la main, tu rassasies tout vivant à plaisir. Dieu est justice en toutes ses voies, amour en toutes ses œuvres. Proche de ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent en vérité. Le plaisir de ses fidèles, il le fait, il entend leur cri et les sauve. Il garde tous ceux qui l'aiment, mais il détruira tous les impies. Je veux dire la louange du Seigneur, que toute chair bénisse son saint nom. Je veux dire la louange du Seigneur, maintenant, toujours et à jamais. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, nous t'offrons le sacrifice d'action de grâce. Fais-nous voir le salut qui vient de toi. Cantique de Zacharie, page 333. Chante et réjouis-toi, fille de Sion. Voici que je viens demeurer au milieu de toi. Des nations nombreuses s'attacheront au Seigneur en ce jour. Elles seront pour lui un peuple. Je resterai au milieu de toi, et tu sauras que le Seigneur m'a envoyé. Le Seigneur possédera Juda, sa terre sainte. Il choisira encore Jérusalem. Silence toute chair devant le Seigneur, car il se réveille et sort de sa sainte demeure. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 99. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. Acclamez le Seigneur, terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu. Il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bercail. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Oui, le Seigneur est bon. Oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, Ô Dieu qui était et qui vient. Pour les
siècles des siècles. Amen. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. De saint Jean Chrysostome au IVe siècle, la parabole de l'ivraie. C'est la méthode du diable de mêler toujours à la vérité l'erreur revêtue des apparences et des couleurs de la vérité, de façon à pouvoir séduire facilement ceux qui se laissent tromper. Voilà pourquoi notre Seigneur ne parle que de l'ivraie, parce que cette plante ressemble au blé. Il indique ensuite comment il s'y prend pour tromper, pendant que les gens dormaient. Par où l'on voit le grave danger que courent les chefs, ceux surtout à qui la garde du champ a été confiée. Ce danger, d'ailleurs, ne menace pas seulement les chefs, mais aussi leurs subordonnés. Cela nous montre aussi que l'erreur vient après la vérité. Le Christ nous dit cela pour nous apprendre à ne pas nous endormir, d'où la nécessité d'une garde vigilante. Aussi, disait-il, celui qui aura tenu bon jusqu'au bout, celui-là sera sauvé. Considère maintenant le zèle des serviteurs. Ils veulent arracher l'ivraie immédiatement. Même s'ils manquent de réflexion, cela prouve leur sollicitude pour la semence. Ils ne recherchent qu'une chose, non pas de tirer vengeance de celui qui a semé l'ivraie, mais de sauver la moisson. Voilà pourquoi ils cherchent comment chasser totalement le mal. Que répond alors le Maître? Il les en empêche pour deux raisons. La première, la crainte de nuire au blé. La seconde, la certitude qu'un châtiment inévitable s'abattra sur ceux qui sont atteints de cette maladie mortelle. Si l'on veut leur punition, sans que la moisson en souffre, attendons le moment convenable. Peut-être d'ailleurs qu'une partie de cette ivraie se changera en blé. Si donc vous l'arrachez maintenant, vous nuirez à la moisson prochaine en arrachant ceux qui pourront changer et devenir meilleurs. Alléluia, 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 Alléluia. Alléluia, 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 Alléluia. Le royaume des cieux est comparable à un homme qui a semé du bon grain dans son champ. Alléluia, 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 Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus proposa aux foules une autre parabole. Le royaume des cieux est comparable à un homme qui a semé du bon grain dans son champ. Or, pendant que les gens dormaient, son ennemi survint. Il sema de l'ivraie au milieu du blé et s'en alla. Quand la tige poussa et produisit l'épi, alors l'ivraie apparut aussi.
Les serviteurs du maître vinrent lui dire, « Seigneur, n'est-ce pas du bon grain que tu as semé dans ton champ? D'où vient donc qu'il y ait de l'ivraie ?» Il leur dit, « C'est un ennemi qui a fait cela. » Les serviteurs lui disent, « Veux-tu donc que nous allions l'enlever ?» Il répond, « Non, en enlevant l'ivraie, vous risquez d'arracher le blé en même temps. Laissez-les pousser ensemble jusqu'à la moisson. Et au temps de la moisson, je dirai au moissonneur, enlevez d'abord l'ivraie, liez-la en botte pour la brûler. Quant au blé, ramassez-le pour le rentrer dans mon grenier. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrés des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. À l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, ô Dieu fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Marie est devenue le temple du Très-Haut, une source scellée, non creusée de main d'homme. D'elle jaillit une eau qui remet les péchés, terre non labourée, fécondée par l'Esprit. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, Saint immortel, prends pitié de nous.
à ton Fils Jésus l'Esprit qu'il nous a donné, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire. Sois favorable à tes fidèles, Seigneur, et multiplie les dons de ta grâce. Entretiens en eux la foi, l'espérance et la charité, pour qu'ils soient attentifs à garder tes commandements. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous